Tallinn käivitab turvalise koolitee programmi, milles vaadatakse üle ning muudetakse koolilapsele ohutumaks esialgu 15 Tallinna kooli ümbrus. Pikalt suletud olnud kino Kosmos avas publikule erand korras uksed Mart Sanderi uue mängufilmi esilinastuseks. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinn hakkab tõstma järgult nende kooliümbruste ohutust, mille läheduses esineb probleeme ohutute, jalgsi ja rattaühendustega sõiduteede ületuskohtade, autode peatumiskohtade või liiklust rahustavate meetmetega. Kooliümbruste turvalisemaks muutmiseks on Tallinna tänavuses eelarves määratud 400 000 eurot. Komplekslahendusi hakatakse ellu viima 2025. aastast, võttes arvesse kogemus ja kasutajate tagasiside esimeste kiirete lahenduste toimivuse osas. Kiiret lahendust ootab ka Kadaka Puieste ja Õitse tänava ristmiku ülekäigurada. Seal on tungiv vajadus tellitava jalakäijate valgusfoori järele. Ülekäigurada on tõesti olemas. No, õpilased muidugi tihti peale lähevad otse mööda Õitse tänavat, et nad siia ülekäiguraja juurde ei tule. Aga need, kes siia tulevad, kui siin peatub buss või liiklus on tihe, siis üle saamine siit esimese klassi õpilase jaoks on keeruline ja jalakäija nii-öelda tellitavat valgusfoori siia vaja oleks. Keeruline ongi see, et nende Kivimäe kooli ümbruse tänavatel puuduvad kõnniteed. Suvel ja kevadel nad on tegelikult olemas, aga kui on väga palju lund, siis kuhjuvad ju need lumevanked kõik sinna kõnniteele, kui puhastatakse ja lapsed peavad käima keset teed või teeservas. Ehk siis lapsevanemad ikkagi otsustavad selle kasuks, et last on ohutum kooli tuua sõidukiga? Tundub küll, kuigi nad elavad siin üsna ligidel, aga kui on ikka väga libe ja hommikul on ka pime, siis nii see on. Koostöös koolijuhtkonna, lapsevanemate, kohaliku kogukonna ning liiklusspetsialistidega töötatakse välja lahendused, kuidas saab kooli ümbruse ja laste koolide juba sel aastal turvalisemaks muuta. Mustamäe gümnaasiumi puhul luuakse siis turvalised ja märgistatud drop-off alad autoga saabujatele Mustamäe ja keskuse tee äärde ja siis sealt on tagatud võimalikult konfliktivaba pääs õpilastel koolini ja lisaks veel kooli vahetus. Ümbruses on ka piiratud autode läbipääsu selliselt, et igast suunast ei oleks nii mugav ja võimalik kõigile funktsioonidele ligi pääseda, vaid seal, kus on elanikud ja seal, kus on võib-olla kooli teenindav transport või kooli parkla, seal on just need autod. Õpetajate streik on lõppenud ning pedagoogide töötasu alammäär tõuseb 1820 euroni. Lisaks on lubatud õpetajatele luua ka paremad töötingimused ning motiveeriv karjäärimudel. Praegusel hetkel tuleb koolides tegeleda streigi ajal tekkinud õpilünkadega. Õpetajate streik tõi paljudesse koolidesse rohkem kui nädal aega kestnud pausi. Nüüd nende õpilünkade täitmisel tuleb koolidel aga lähtuda teatud põhimõtetest. Ülioluline, et õpetajal ei tohiks tekkida üle tunni tööd, ehk siis kokku leppimata üle tunni tööd ei tohiks olla. Ja õpilastel ei tohi seda nädala koormust ületada, ehk siis see, mis on seadusega paika pandud õpilasel, et seda ei tohiks õpilünkade täitmisel ületada. Nädal aega ja kaks päeva kestnud Eesti ajaloo suurim õpetajate streik on lõppenud ning nüüd tõuseb õpetajate igakuine miinimumpalk 17 euro võrra miinusmaksud. Venekeel õpetaja jagas just õpetajate toas õpilaste muljeid. Õpilased said eilsest kommunikatsioonist aru, et õpetajate ühe kontakttunni eest makstav töötasu tõuseb 17 eurot ja nad olid erakordselt üllatunud, kui nad said aru, et see 17 eurot brutotasuna tähendab lihtsalt ühes kuus juurde tulevat lisaraha. Tegelikult nõustusid õpetajad streigi lõpetamisega ka veel tingimusel, et nad saavad kollektiivlepingu, millega esiteks on 4 aasta pärast nende palk juba 120% Eesti keskmisest ning teiseks saavad nad ka motiveeriva karjäärimudeli.
Muuseas veel 10 aastat tagasi said Eesti õpetajad karjääri redelil pürgida edasi vanemõpetajaks ja sealt edasi ka õpetaja metoodikuks. Ja selleks, et saada õpetaja metoodikuks, oli sul vaja ikka näiteks kas kirjutada õpikuid, teisi juhendada, praktikante juhendada. Ehk tegelikult see õpetaja tegi väga kõrge kvalifikatsiooniga tööd ja see oli ka eraldi tasustatud. Saar lisab, et täna nii alustav õpetaja kui ka 40-aastase tööstaažiga õpetaja mõlemad teenivad täiskoormusega töötades üldjuhul õpetaja miinimumi. Kõrgemat palka saavad paljud need õpetajad, kes annavad rohkem tunde, on näiteks ka klassijuhatajad ja täidavad teisi lisakohustusi. Pangapettused ja kelmused muutuvad üha massilisemaks. Nii politsei kui pangad soovitavad tundmatutelt isikutelt saabunud teadetele, kõnedele, sõnumitele mitte reageerida. Viimastel kuudel on inimeste telefonidele laekunud teate 1000 euro või suurema summa võitmisest ning palutakse kiiresti märgitud numbrilühendust võtta. Taolisi teateid tuleb Swedbanka esindaja Tanel Pärsi kinnitusel erinevate ettevõtete alt kui pangalogodega. Seal nagu kurjategijate eesmärk on üks, panna tegelikult inimeste avaldama oma andmeid, mis siis võimaldavad petturitel toime panna edasist pettust ja tegelikult ka kliendilt raha ära varastada. Petturid on käitumises professionaalid, nende skiimide äratundmine osutub aina keerulisemaks. Põhjaprefektuuri raskete kuritegude talituse juht Vjatšeslav Milenin toob välja 3 skeemi. Need on eelistamised, pettukõned, investeerimised ja lingid. Ehk siis erinevatel kujudel nad neid kasutavad. Ja siis nad eelistavad politsei nimelt, panga nimelt, maksutolliamati nimelt. Ükski pank ei tegele Eestis hasartmängudega, veel vähem loteriidega. Pank üldjuhul jah, sellised loteriisid kindlasti ei korralda, et kui tuleb nüüd ikkagi Swedbanka logoga kiri, et olete võitnud lotoga, siis pigem võib siin eeldada, et tegemist on pettusega ja nagu öeldud, siis eesmärgiga inimesed välja petta andmeid, mida on siis võimalik kasutada nii-öelda pettuse toimepanemiseks. Raha tagasi saamine on petturi õnge langenul keeruline, kui mitte võimatu. Tänapäeval finantstehingud toimuvad väga kiirelt ja see raha juba paari põrkega võib nii-öelda Eestist olla jõudnud väga kaugele. Kui see ülekanne on tehtud, kui rahad on läinud, me oleme sellest ka rääkinud, et neid kätte saada on praktiliselt võimatu. Soovitame kõigil kriitiliselt mõelda, vaadata, kuhu te oma andmed sisestate ja mitte kunagi anda välja isikliku autentimise vahendeid ning mitte kinnitada tehinguid, mida ei ole ise algatanud. Tallinna linnavalitsus esitas linnavolikogule määruse eelnõu, mille kohaselt vabastatakse haridustöötajate toetus streigis osalenud munitsipaallasteaedades käivate laste vanemad 3 päeva kohatasu maksmisest. Sest toetus streigis osaledes ei saanud lasteaiad pakkuda teenust oma tavapärase standardi kohaselt. Kohatasu vabastus toetus streigi päevade eest puudutab ligikaudu 11 000 last ning täiendav kulu linna eelarvele on 85 000 eurot. Alates 1. veebruarist muutuvad Tallinnas mitmete bussiliinide sõiduplaanid. Muudatus puudutab liine number 2, 6, 7, 8, 15, 31, 39, 65 ja 73. Bussiliini number 2 ajutist liikumisteed pikendatakse reisisadama A-terminalini. Bussiliinide number 7, 8 ja 31 tööpäevas sõidugraafikud tihendatakse seoses suurenenud sõidunõudlusega. Liini number 6 graafik viiakse aga paremini kooskõlla Pirita linnaosa koolide tunniplaaniga. Bussiliini number 65 korrigeeritakse arvestades Lasnamäe piirkonna koolide tunniplaane ja Ülemiste keskuses tegutsevate ettevõtete tööaega. Busside paremaks sõidugraafikus püsimiseks muudetakse bussiliinide number 15, 39 ja 73 sõiduplaane. Ja siit edasi kino Kosmose juurde. Tallinna legendaarse kino avamisest möödub tänavu märtsikuus 60 aastat. Kino on olnud viimased 2 aastat suletud. Erand korras avati, aga hoone Mart Sanderi uue mängufilmi esilinastuse puhul. Üle pika aja avab kino Kosmos taas oma uksed, sest käes on juubeliaasta ning ees ootamas arhitektuurimälestiseks tunnistatud hoone sünnipäeva tähistamine. Aasta tagasi pandi kinnistu müüki, kuid siiani ei ole antud vastust, mis saab legendaarsest kinost edasi.
ma siin vaatan, siis ta on tegelikult nagu väike linnahall, mida siin paljud nutavad taga, mina seal hulgas. Oma ülesehituselt on ta tohutult lahe amfiteater ja nagu näete, siin on tegelikult päris selline lava osa olemas, kus saab teha sellised väiksemaid üritusi ja ma usun küll, et see kino mingil kujul ärkab taas ellu ja mitte ainult kinona. Müügiperioodid ongi pikad, eriti väga eriliste objektide puhul. Aga no, siin on küsimuses ka kindlasti need muinsuskaitselised piirangud ja kui tekiks mingi tõsisem huviline, siis tuleb arutada, mis selle majaga siis saab. Kino Kosmos avati pidulikult 10. märtsil 1964. Toona oli Kosmos Baltimaade suurim ja moodsaim kino, mis mahutas 1015 inimest. Tänasel päeval on paraku aga ülemaailmne tendents, et eraldi püstitatud kinohooned tihti ongi probleemsed. Ja neid ongi ka mujal maailmas siis kohandatud sageli kaubanduskestukusteks, kabareeteatriteks, kontserdisaalideks, milleks iganes. Paljud kinod Eestis ju kas on üldse lammutatud või näiteks kaupluseks kohandatud. Kuigi kino Kosmose saatus on veel lahtine, korraldatakse seal tänavu mitmeid üritusi. Mart Sanderi uue fantaasiafilmi Dr. Sanderi uneteraapia esilinastus tekitab kindlasti omajagu nostalgiat. No ma ei tea, mul on see alati olnud selline lemmik koht. Ma olen ise sündid kasvanud siin üsna kõrval ja lapsest peale siin käinud. Ja see kino, mis on paraku olnud kinni mõned aastad, noh, see on sündmus. Nii et igati minu mõelest sobiv tähistada selle kino juubelit uusimaa filmi esilinastusega. Kui Eesti esilinastus on 31. jaanuaril, siis juba 24. veebruaril esilinastub Dr. Sanderi uneteraapiaga Ameerika Ühendriikides. Film on saanud laialdas tähelepanu, kuna see purustab kehtiva Guinnessi maailma rekordi kategoorias kõige enam filmis erinevaid rolle sooritanud näitleja. Nimelt näeb filmis lausa 48 erinevat Sanderit. Varjupaikade MTÜ andis esmakordselt välja kõige looma sõbralikuma koolitiitli. Kogu Eesti peale valiti selleks Tallinna Pae Gümnaasium. Tunnustust välja andes on eeskätt silmas peetud koolipere panust loomade heaolusse. Te olete tõesti väga looma sõbralik kool ja teete hästi palju heategevust loomade jaoks ja aitäh teile selle eest. Tallinna Pae Gümnaasium on loomasõbraliku koolitiitli auga välja teeninud. Eelmisel aastal paisteti kohe erilise loomasõbralikkusega silma. Näiteks kõik Sikupilli hoovikohvikute päeval teenitud raha annetasid õpilased just loomade varjupaigale. Ma arvan, et kõige olulisem asi koolis see, et me panustame oma õpilastele ja siis õpilased panustavad ka heategivusse. Üheskoos on koolipere käinud ka varjupaigas koha peal loomade eluoluga tutvumas. 10. klassis käivale Kellile läks vaatepilt nii südamesse, et tema hakkas vabatahtlikuks ja käib seal regulaarselt abis. Minu arvates see on väga oluline, kuna meil on Tallinnas väga palju loomi, kellel on vaja abi ja praegu on väga raske aeg ja me kõik peame aidata neid. Ka Kelli innustab oma klassikaaslasi, nad käivad suure kampaga sinna. No, ma arvan, mingi 5 või 7 last küll sellega tegelevad ja see ongi oluline. Mis sinu arvates teeb koolist loomasõbraliku kooli? No esiteks just üritused, mis võimaldavad lapsi mõnikord, no isegi üks kord aastas või no, paar korda aastas, võtta looma legaalselt kaasa kooli. Pae Gümnaasiumis korraldatakse kord aastas ka loomade nädalat, mille raames käivad spetsialistid loomade teemal loenguid andmas ning õpilased võivad ka oma kodulooma kooli kaasa võtta. Tallinna loomade varjupaigale jäi kool silma just oma järjepidevusega. Meile siis tundus, et nad ongi võtnud nagu selliseks eesmärgiks siis õpetadagi oma lapsi loomasõbralikuks. Et juba maastmadalast see juba pihta hakkab ja see on tegelikult väga oluline. Ja meie näeme, et nende panus on hästi suur, sest tegelikult nad aitavad ka kaasa Eesti loomapidamiskultuuri arengule. Loomasõbraliku kooli tiitlid plaanitakse ka järgmisel aastal välja anda. Tegu on üle riigilise auhinnaga, mille traditsioon sai alguse just Tallinnas. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb kohati kuni 6 kraadi sooja, aga öösel kuni 4 kraadi külma. Aeg ilma teateks.
Neljapäeval on oodata vahelduva pilvisusega ilma, hommikul võib paista päike ja lõunapaiku sadada lund. Valdavalt puhub läänekaare tuul 6-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 0-2 kraadini. Reede hommikul paistab päike, lõunast aga läheb ilm pilve. Puhub loode ja lääne tuul 4-5 meetrit sekundis, sooja tuleb -1-1. Laupäeval on pilves selginemistega ilm, püsib läänekaare tuul 4 meetrit sekundis, soojakraade on +1-3. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linna Meedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.